Kiyólla? Hé organization or uniform nái tattú. Tattú uniform táa foribó. Uniform sára añí organization, háki organization ot no tará, hodún dalal. Bormar dase Alliance of Myanmar Military Junta, NAA. Muhammad Zubair, añí óilande Muhammad Zubair. Toi Watcher Sommilan hoóde yíanor. Toi añí 2017 mazé Borma military junta te dikká bosón óile o insaniyoti zulum gorí duñrai di dibo. Mazé aiccé edin dui añí Kutupalong camp ot W Block C8 ot mazé táki. Táki de edin dui oinno ham no gorí. Nizor decót zaibolla buli ar uggwá society kúlilam, zibar nam Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights. Toi íbar mazé añáttu 90 óiga 52 zon executive member accíl. Toi íbar mazé mastor Muhibullah, íbar gaar íba chairman accíl, mastor Abdur Rohim, íbar gaar íba vice chairman adde, íba Bhandarim accíl. Añí, añár gaare añí secretary accílam. Toi mastor Muhib moronor baade, toi 2021 ot mastor Muhibore kessú maincé cóhid gorí felaiyé, cóhid goronor baade añár community ye añáre dase chairman hísabe select gorí aré chairman daitto diyé, híyan loi ó zodi añár community loi añí añár decót kene abar firi zaiyum boi, híyanor dase kucícor mazé fottí din añí daikan así. Cúkuriya. Acá gorí Allah háyat raikké de tun dino mumkin táibolla. Beci cúkuriya, ziyán hotá hoór híyan, iín ekkán lawful hotá. Keén lawful hotá hoilé, fottí zonottú uggwá individually foijjonto code conduct ól táke. Toi endilla sorkarottu rule and regulation ól táke. Toi zar dec loite, zar decótta loi suitable ó, sustainable ó, héndilla endilla hodún rule táke. Toi rule táke de óile ehón añárar ziba data, toi Bangladecor intelligence agency ye UN ottu mager, magiyaré híba dase tarár Bangladecot ziba immigration asé, immigration or héçe zaiyaré tará añáráre kisímor uggwá verify goríbar ge moto loiyaré tará ham yían gorér. Añí yíanor mazé, añí yían agree, kintu agree de añáttu diyan sairgán sual asé. Ki sual asé hoilé, Rohingya hoóde íba forcibly displaced Myanmar nation hísabe aitto lógga aijja 8 bosór already ói zargói de, héndilla táikke. Táikke de ottót añáráre foila cúrut UN ekkán data gorér añáráre. Data gorédde yíanor mazé añára ARS page or office ottu beca beci mukabela goijjí. Añára tuáñrar data ín no goijjúm, héen hoiyaré. Toi kiyólla héen goijjí de hoilé, data hoóde héen goijjí de hoilé, híyan ekkán value táa foribó, dam táa foribó, data yían loi ki gorí faijjum de añára? Toi añáráre UN e sal baganot loi zaiyaré agree diyé de, agreement diyé de, data yían loi the whole Bangladesh visit gorí faribá. Aró Bangladecor immigration ot yían zoma di 4 bosór, 10 bosórolla abroad country mazé tuáñra dase passport loi zai faribá hoiyé. Añí ehón data yían loi añí añár góttin gate ot dó farai no fari. Yían bekar ekkán data. Yían ekkán. Ek nombor dúka háiye de yían hoilam de. Toi dui nombor, añára hodún genocide háiye de mental or. Bolke añár fuaré, añár zíyoré, añár beçiré, añár cóikke rape goijjé, zalai de, fura din añáttu sukor mazé zeto baire elo, añí ehóno fool ói zaigói. Añí ehón zaiyaré maincóre haçi kuçi kótto dhilla gorí faijjum. Añí oinot zaf di faijjum, faní zaf dim de. Héen ottór mazé yó. Toi añára honó kanun no zani de ottót, añáráre wire fence diyaré, siyol diyaré, giriyaré, kura bañdí ijji manijji. Yíanor mazé añára ezzon ezzon dhoilla bodhoilla. Toi o insaniyoti, mane hamol gorá cúru ezzon haçir marir dórir. Héçe kessú manúic demak óiye de, thík óiye de maincé ki gorér? Duniyaittú dase future or guarantee talac gorér. Montor, 8 bosór, añára fura world ore hoiyí de hondilla, añára uggwá human, añárattú dec asé, añárar dec Arkan, añárar decóre sur daháite mari hár. Military junta loi, e loi miliyaré game kélai, añárar dec mari hár. Bolke goto furu ULA, ALP, ziba Somra Raza Alom buli hoó, tará iba baindé 3 bosóror, mane, ki goijjé? Celebration goijjé. Héçe sorkar ó fúañti házir asé. Duniyar hotá añára lorai gorir. Tará zatiyo zar zar society, organization or uniform findiyaré uiththé iba mazé aikká bol. Hétolla héen gorédde añára duniyare beca beci hoiyí, ó duniya world level ot zetará añáráre responsibility asé buli hoiyaré, responsibility showing goró, dahó, añára loi deal gor gái, añárar dilor, mane, toi kolfona ki, añára ki facing gorídde, añárattú duniyare ki hoitó mon de, añár loi deal gora. Honó uggúa endilla duniyar NGO, NGO ttún other, tarfore visitor group ók, héndilla oinno oinno asé, decóttu ók, aiyóre añára Rohingyar motamot, bolke Rohingyar organization or leader loiyóre Rohingyar motamot loiyé de nái. Tobó no táile añára, añárattú dec asé, foror decót añára táito no sai, raikké de yián cúkuriya Bangladece. Ji, ji, baba. Añára dec sára no, toi añár decót añí zaibálla buli beca beci statement tuli sailam, voice tuli sailam, zon zonore midiyare hoi sailam, añárare to guri R2P dito hoó, safe zone banaito hoó, añár decót añí zaiyum boi. Montor híyanor mazé aijjó beggúne silent mode. Honíkka añáre honó kisimor itminani no de, bolke añár future or guarantee no de. 10 bosór baade, 5 bosór baade, tor decór mazé tui, tor dase fundamental right odde ar human right zedún asé, híin loi zai faribi. Héen honíkka guarantee no de. No der ar, añár manúic kessú fool óileyo, tará hoódde añára ar zon decót no táikkum. Héen hoiyé tará dhoilla bodhoilla policy gorí kessú Indonesia, Malaysia, Thailand, Singapore, tarfore asé India, Sri Lanka, ére zargói. Zargói de ettú dalal ól dóriyaré. Saiyó, kiyólla héngorí za foredde hoilé, Bormar er military juntar NUG dalal ól e diyé, híine dhoilla bodhoilla criminal activity ól goré. Mane, toi illegal practice ól goré. Gorí bade tará nam de de, añí folna organization or gomone. Hákikotot no. Kiyólla, hé organization or uniform nai tattún. Tattún uniform táa foribó. Uniform sára añí organization, háki organization or no tará hodún dalal. Bormar dase Alliance of Myanmar Military Junta, NAA and NUG. Ólla buli ar kessú maincé hoódde, Bangladec hoódde yián ekká mela dekír, zendilla Bangladesh Marma, baade Sak, Muruk, iín Bormát zai aidi goijjé, Bangladecót aidi. Hoódde yián ekká feri zaga iye. Ehón Bormát e mazé Ruáinggare zulum gorédde, beggún Bangladecór naikkon siri, mane Ali Kodom, Lamar, heriyar Mog. Mane her zaile Rakhain, ere óile Mog. Héen zon goré añára kessú salak sutu maincóre hoódde, añára endilla ekkán aidi gorí felai. Añára yiántu kiyá decóttu zaibo óilla. Tará Bangali boni táibolla no. Kessú aidi goijjé, cúde Bangladecóttu lori ar decót zaiyaré nizor jannan basaibálla. Kiyólla foila cúrut UN e dúka diyé de tolla. Te tolla Bangladec yián goródde óile añí bicí kúci, yián gorónor fúañti uáno goríbo buli acá gorír. Bangladec din illegal Bangla aidi ola Mog, añárar Arkanot zai, añárar zominoré dháñdi gorér, añárar fuainore rape torture gorér, kidnap gorér, mari féler, zalai der, lut gorér, híano bon goríbo, kiyólla bon óibo de. Itará eriyaró aidi, oriyaró aidi. Híbare verify goille, ibá goille ubó goríbolla buli añí e hotá no request goijjum. Yián bicí ekkán bála torika. Montor e torika yián gorí baade Ruáingga hoóde ibá genocide ká ide uggúa koum agagura freedom faa foribó. UN ottu zimma yián lowa foribó. Noóile añáráre foriyar meçi diyán añára ek sáfta bela toiyar nái. R2P de noóile Arkanot de, noóile temporary third country r mazé resettle gor, zedin Arkan azad ó, hédin Arkanot de aiccúm. Yián añí UN ore request goijjum. Bangladesh data share goródde óile, hé Ruáinggar honó gunáriyo nái, benefit o nái, kiyólla nái de. Añára ze górot así, ítar kanun mana foribó añáttu. Inde kanunor baáre tará mela dikké de, goijjé de. Zendilla añálla kanun óibo, héndilla añí ki hoiyí de, oinno zati koumolla héndilla kanun ón sa. Ruáingga hoóde ibá Bangali loi beca beci bec kom. Bangali tu uggúa bazuga de maiyafuain de miski. Ruáinggar maiyafuain de sóbbanottu dóna fúne. Ar duniyar mazé, fura duniyar mazé Ruáingga loi oinno koum loi forok de ekkán zati dehá di. Ruáinggar burá maiyafuain de gat de dibar nam óilde suli. Fura world or mazé suli bazu hodin honíkka gat no de. Héndilla Ruáinggattu uggúa culture asé, duniyat kiyóttu nái. Fatiya buli hoó, ze honó ekkán fatiya mazé Ruáinggattú luçi fiça bana foré. Honó duniyar honó ethnic ottú, bolke 7100 foijjonto zuban asé de, endilla zuban ola koumottú Ruáinggar culture loi mili de endilla luçi fiça bana de honó zatiyo nái. Hétolla Ruáingga data yián gorí Hone Bangali óito saádde no, no óibo tóile yián dedde yián añára Ruáingga naraz no óibo. Kintu ekkán hotá hoibó, añáráre freedom diya foribó de yián adde, añáráre joldittú joldi foriyar decóttu fuñsábar loi, zar decót taré dibálla, yián be Ruáinggaye tokaza goríbo, Arkanor mazé ar thupi di safe zone dibálla, tóile Ruáingga ehón zaibo Arkanot. One ziyán hoiyó, toi intelligence agency ye bana tará election ot involve no óiballa hoódde. Ruáingga taráre election ot honótte involve no óibo. Data yián goijjé de main tarár policy óilde hámaka tar life ore save goríballa, abroad country mazé zai fariballa. Ziyán UN e wada di beimani goijjé yián lla goijjé de. Ar Ruáingga ye eçé vote di honikkoré president banai toiyar nái, hono dolor mazé át diballa Ruáingga toiyar nái, hono di agree no Ruáingga. Yián ói no fare, impossible yián. Motta tará héen goródde óile, yián héndilla buzedde óile, yián golti buijjé, kintu Ruáingga ezzator uore no, foila hoi ibán. Kanun híba goille banaiyótte Ruáinggare de tará gaa gaa zulum goijjé banaibo yián. Endilla Mog zati, Fog zati, ziíne beggúne endilla goijjé, hín beggúnor uore same nozor rakí same gora foribó. Bormát zai tará aiyóre vote di faribó, abba zai faribó, héndilla zendilla Bir Bahadur. Bir Bahadur ehón hoçé? Toi héndilla no ówa foribó. Monta UN ottú no, zendilla cúrur mazé agree dile agreement ta añáráre ze card di yián loi freedom diya foribó añáráre. Cúrur zeén hoi héndilla gora foribó. Añára iín honikka taráre vote diballa no, taráre tu añárar manúic dolor mazé át dibolla no. Kiyólla goijjé de, eçé ki nái de añárar guarantee nái, bolke keén hoó de yián insecure place. Aññí górot 10 mac no gúmzai. Ehóno gúmzai no faribár thaim aiyé tino. Raite dine ya, aijja ruza mazé foóñitta bákkai uçí montor, Amerikar zone cúru goijjé añáre. Kiyólla, héen októr mazé maincé zan hoó de yián bicí lalsi. Zanolla beggún lalsi gorí. Zan basaibálla bóli cutting gorí dáibolla goijjé de. E decóttu niyoli zaibo óilla. Te zibá añára Ruáinggar motamot sára, Ruáingga loi mocora sára, zodi UN e Bangladec sorkarore añárar data gosái dedde óile, aññí híyan añára disagree. Kiyólla disagree en hoilé fura duniyar barbar duk há hár. E card yián goríbar cót UN ore añára no loiyum en hoilam. Tará añárare Salbanor wada diyé de, yián loi fura Bangladec berai baade yó, bair mulkot passport loi zai faribá en hoi. Aijja yián loi añára gate farai no farir. Aijja duniya agaura duk hoisó. Amerikane wada diyé ceasefire goijjé, Palestina de Israel. Hoó de zodi Israele abbar no mane de óile, aññí tama banai felaiyum, ya 900 manúic mari felaiyé Palestinor. Ki goijjé? Yó héndilla. Hétolla e becót añárar loi taráttu hoó foribó, añára confirm gorí ar hoó foribó de hondilla, yián kiyólla dedde, ki goríbo de, ar muúntu añára yián loi ki gorí faijjum de. Noóile añára yián félai diyum rastar mazé. Hétolla añárar concern sára, añárar loi boitók sára, zedde yián razi nái. Ar zedún Ruáingga community asé, aññí híinore e data yiánor mutallek hotán clear message dito saidde hondilla, añára ze dece decor kanun mana foribó, kanun baáre zai nái, sorkar saádde óile oboicco añárattú diya foribó, kintu añárar cúrur mazé wada di zeén diyé, héndilla UN e abbar lodde óileyó añárar ekkán wada diya foribó, yián hétolla zon zone UN ottú wada saibálla bóli aññí zon zonore request gorim. Message share gorim fura Ruáinggare.